Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Эфирта ултӑ ҫул. Чӑваш Ен наци телекуравӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Хваттершӗн вӑхӑтра тӳлетӗр-и? Пӗчӗк тупӑшлисене патшалӑх пулӑшать. Асӑрханӑр, сывлӑхшӑн сиенлӗ. Кальян туртакан вырӑнсенче тӗрӗслев ирттернӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Раҫҫей пенсионерӗсен пӗрлешӗвӗн регионти уйрӑмӗн ертӳҫипе Леонид Шиминпа тӗл пулчӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисен пурнӑҫне лайӑхлатас, вӗсен вӗсене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма вӗрентес пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Раҫҫей пенсионерӗсен пӗрлешӗвӗн регионти уйрӑмӗ 18 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Леонид Шимин пӗлтернӗ тӑрӑх, уйрӑм аслӑ ӑрури ҫынсене пур енлӗн пулӑшас тӗллевпе нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсемпе тата пенси фончӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Чӑваш Енре паян 300 пин ытла пенсионер пурӑнать. Пурнӑҫпа тан утма хӑнӑхнӑ ватӑсем алӑ усса лармаҫҫӗ. Иртнӗ вунӑ ҫулта аслӑ ӑрури чылай ҫын компьютерпа ӗҫлеме вӗреннӗ. Хастарскерсем банк карттисемпе те ҫӑмӑллӑнах усӑ кураҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пенсионерсем тӗрлӗ ӑмӑрту-конкурса хутшӑнса ҫамрӑксене тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Сӑмах май, чунпа ҫамрӑк ватӑсен ушкӑнӗ кӑҫал Пенза хулинче ҫӑмӑл атлетикӑпа кросс чупӑвне хутшӑнса пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ватӑсен прависене хӳтӗлесси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Малашне те ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ ӗҫлеме ырӑ сунчӗ. Коррупципе кӗрешекен канашӑн черетлӗ ларӑвӗнче юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттере куҫарас программӑри кӑлтӑксене тишкерчӗҫ. Видеоканашлӑва район администрацийӗн ертӳҫисем те хутшӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев коррупципе кӗрешекен канашӑн тӗп тӗллевӗ кукӑр аллисене ӗҫрен кӑларса ярасси мар, ҫакнашкал тӗслӗхсем ан пулччӑр тесе профилактика ӗҫӗсем ирттересси терӗ. Ларура тӗрӗслевпе шутлав палатин ертӳҫи Светлана Арестова ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен ҫӗннисене куҫарас программӑна пурнӑҫланӑ вӑхӑтра йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем тата ҫитменлӗхсем тупса палӑртнине пӗлтерчӗ. Калӑпӑр, хӑш-пӗр муниципалитетсен вырӑнти строительство ӗҫӗсене пахалӑхсӑр е ӗҫсене вӑхӑта пӑсса пурнӑҫлакансенчен тахҫанах штраф шыраса илмелле пулнӑ. Программӑн малтанхи виҫӗ этапне пӗтӗмлетсен район администрацийӗсемпе хуласен хысна укҫине 80 миллион тенкӗлӗх перекетлеме май пулнӑ. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарма Чӑваш Енри 23 муниципалитета 5 миллиард ытла укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Паян программӑпа тата 87 юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакансене хӑтлӑ кӗтессене куҫармалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӑмӑллӑха 2019 ҫулччен тӑсатпӑр. Ҫавна май авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене куҫарса пӗтеретпӗр терӗ. Чӑваш Енри строительство министрӗ Владимир Михайлов пӗлтернӗ тӑрӑх, программӑн виҫӗ тапхӑрне пурнӑҫа кӗртсен 9000 ытла ҫынна ҫӗнӗ кӗтеспе тивӗҫтерме пултарнӑ. Юлашки тапхӑрӗнче тата 900 ытла хваттер тунӑ. Программӑна пурнӑҫланӑ чух хыснари укҫапа мӗнле усӑ курнине чылай хутчен тӗрӗсленӗ. 50 ытла преступлени тунине палӑртнӑ, 14 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ тесе палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Леонтьева, Сергей Адушкин. Ҫурт-йӗршӗн тата коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлемелли хаксем ӳссех пыраҫҫӗ. Ҫавна май вӑхӑтра тӳлеймен ҫынсен йышӗ пысӑкланнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ коммуналлӑ пулӑшушӑн патшалӑхран субсиди илме пултарать. Ҫурт-йӗр кодексӗпе тата хальхи саккунпа килӗшӳллӗн хваттер хуҫисем те, унта вӑхӑтлӑх пурӑнса коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлесе тӑракансем те субсиди илме пултараҫҫӗ. Ӑна ҫемьен пӗтӗмӗшле тупӑшӗн 22 проценчӗ е унран та ытларахӑшӗ коммуналлӑ ыйтусене саплаштарма кайсан параҫҫӗ. Пулӑшу илес тесен кашни ултӑ уйӑхра пӗрре кирлӗ документсене ҫӗнетсе тӑмалла. Субсиди илекенсем каланӑ тӑрӑх, вӗсем хваттершӗн тӳленӗ чухне 50% таран перекетлеҫҫӗ. Хутса ӑшӑтас тапхӑрта хаксем татах та ӳсӗҫ. Ҫавӑнпа та пулӑшу илекенсен йышӗ татах та пысӑкланӗ. Эпӗ виҫӗ ҫул субсиди документсене пуҫтарса пурӑнатӑп. Мана питӗ килӗшет вӑл субсиди тумалли. Пурне те сӗнетӗп. Питӗ лайӑх вообще, мӗнле каласара, оправдать тӑвать хӑйӗнне. Питӗ нумай экономить тӑватпӑр эпир квартплатӑпа. Питӗ нумай. Субсиди илес тесен документсене черетлӗ уйӑхӑн вунпиллӗкмӗшчен пама тӑрӑшмалла. Каярах юлсан пулӑшу укҫи тепӗр уйӑхран анчах куҫать. Хутсене вырӑнти администрацийӗн халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан пайне е нумай енлӗ пулӑшу паракан центра ҫитермелле. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Ольга Пырочкина, Арена Гавилян. Паян Чӑваш Ен наци телекуравӗн ҫуралнӑ кунӗ. Талӑкӗпе ӗҫлекен телеканал эфира тухнӑранпа паян ултӑ ҫул ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта эпир тухӑҫлӑ ӗҫлеме пултарнине те, ытти массӑллӑ информаци хатӗрӗсем хушшинче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑннине те ҫирӗплетсе патӑмӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ шӑп ултӑ ҫул каялла юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче эфира тухрӗ. Унӑн историйӗ вара 2010-мӗш ҫултан пуҫланать. Ун чухне Чӑваш Ен наци радио йышӗнче патшалӑх органӗсен сайтӗнче пысӑк пӗлтерӗшлӗ хыпарсене ҫутатса паракан тӑватӑ ҫынран тӑракан видеоушкӑн йӗркеленнӗ. Ҫулталӑк иртсен радиопа телевиденине пӗрлештерме йышӑннӑ. Ҫапла майпа кӗске вӑхӑтра наци библиотекин ҫӗнӗ ҫуртӗнче ятарлӑ пӳлӗмсемпе студи хатӗрленӗ. Ҫак вӑхӑтрах телевиденин пултарулӑх ушкӑнӗ, операторсемпе режиссерсем, редакторсемпе инженерсем, ҫавӑн пекех программистсем йӗркеленнӗ. Юпа уйӑхӗн вунҫиччӗмӗшӗнче вунтӑхӑр сехет те 30 минутра пӗрремӗш хут республика сасси янӑраса кайрӗ. Хамӑр вӑйпа хатӗрленӗ кӑларӑм эфира тухрӗ. Паян та ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ республикӑри чи пӗлтерӗшлӗ, интереслӗ пулӑмсемпе паллаштарать. Унсӑр пуҫне халӗ 30 ытла кӑларӑм тӑтӑшах эфира тухать. Вӗсем тӗрлӗ темӑпа, тӗрлӗ ӳсӗмри куракансем валли. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе наци радиовӗн кӑларӑмӗсем республика тулашне тухма пултарчӗҫ. Ҫак пуҫарӑва Чӑваш Енре пурӑнакансем кӑна мар, аякри регионсенчи йӑхташсем те чылай кӗтнӗ. Тӑван ҫӗршыва кайса килнӗ пекех туйӑнчӗ мана. Хам тӑван курнӑ пекех туйӑнчӗ. Халӗ хамӑр чӗлхе все равно ҫывӑх. Молодцы, что пирӗн ҫинчен манмастӑр эпир хоть чӑвашра пурӑнмастпӑр, все равно чӑваш чӗлхи, хамӑр чӗлхе лайӑх, питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ концертӗнче. Чӑваш наци телевидени халӗ эпир спутник урлӑ курма пултаратпӑр, интернетра кӑна мар. Ку пире, паллах, савӑнтарать. Газетра ҫырса пӗлтертӗмӗр ҫакӑн ҫинчен. Ҫынсем савӑннӑ, шӑнкӑравлаҫҫӗ, хӗпӗртенине пӗлтереҫҫӗ, тарелкӑсем туянаҫҫӗ. Эпир те халь Хусанта, ытти хуласенче те хамӑр тӑван чӗлхепе наци телевиденине курма пултаратпӑр. Камера, микрофон, компьютер, ҫутӑ хатӗрӗсем. Телевиденире техника никӗсӗ ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Республикӑри чи паха техника пирӗн патра. Пленка тата кассета ҫук халӗ. Йӑлтах хисеп шайӗнче. Ҫакӑ монтаж тӑвас тата сюжетсене эфира хатӗрлес ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Республикӑри патшалӑх тата халӑх театрӗсен спектаклӗсене, концертсене ҫырса илес енӗпе те ӗҫлет телекурав. Ҫапла майпа наци культурин ылтӑн ҫӳпҫине пуянлатать. Кӗркунне ҫӗнӗ ҫимӗҫ вӑхӑчӗ. Куракансене ҫӗнӗ премьерӑсемпе савӑнтарма хатӗрленетпӗр. Вӗсемпе ҫитес вӑхӑтра паллашма май пур. Юлашки вӑхӑтра ресторанта, кафере тата кану вырӑнӗсенче кальян туртакансем йышланине курма пулать. Уйрӑмах ҫамрӑксем хӑвӑрт хӑнӑхаҫҫӗ ҫак усал йӑлана. Кальян сутмалли йӗркене Шупашкарти кафесем пӑхӑнаҫҫӗ-и? Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем пур-и? Ҫакна пӗлес тӗллевпе журналистсем хула администрацийӗпе тата йӗрке хуралҫисемпе пӗрле ятарлӑ рейда тухрӗҫ. Нумай пулмасть шкул администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков кальян туртма май паракан кафесене тимлӗхрен ҫухатмалла маррине палӑртнӑччӗ. Шел пулин те, тӗп хулара вӗсен шучӗ ӳссе ҫеҫ пырать. Ҫак ҫуртсен йышӗнче кальяна уҫҫӑн туртма май параканнисемпе танах хупӑ ҫуртсем те пур. Шупашкарта вырнаҫнӑ ҫак кафере те кун пек хӑнасене, паллах, кӗтмен. Кунта чейпе сӑра ӗҫнисӗр пуҫне кальян та туртма пулать. Ку саккуна пӑснӑ тӗслӗх терӗҫ рейда тухнисем. Ҫак ҫамрӑксем те кальян тутанса курас тенӗ-мӗн. Анчах та миҫе ҫултине палӑртакан хутсем ҫук. Кафе ӗҫченӗсен хӑнасенчен документ ыйтмалла, кальян сутнӑ кашни вырӑнта туртни сывлӑхшӑн сиенлӗ текен пӗлтерӳ пулмалла. Здоровье – это Сывлӑх вӑл чи пысӑк пуянлӑх. Ывӑнса ҫитрӗр е пурнӑҫра йывӑрлӑхсем сиксе тухрӗҫ пулсан кальян ҫурчӗсене кайса лармалла мар. Ун валли спортзалсем, бассейнсем, уҫӑлса ҫӳремелли парксемпе вӑрмансем пур. Специалистсем каланӑ тӑрӑх, кӑмӑллакан юрӑпа тата тус-юлташсемпе ҫывӑх ҫынсемпе тӗл пулса савӑнса лӑпланма пулать. Чуна кантарас тесен хаяр шӗвексем ӗҫсе сывлӑха сиен кӳме тӑрӑшмалла мар. Рейда тухнисем ҫунакан тата ырӑ мар шӑршӑ кӑларакан япалара мӗн хутӑштарнине пӗлес тесен Роспотребнадзора тӗрӗслеме кайса паратпӑр терӗҫ. Енчен те кальянра табак хутӑшӗ тупсан хуҫасен пысӑк штраф тӳлемелле пулса тухӗ. Унпа пӗрех ҫакна пӗлмелле, кальян туртса ларакансемпе пӗр пӳлӗмре апат ҫиме юрамасть. Сӗрӗме туртса илекен хатӗрсем пуррине тупса ӗненмелле. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Трофимова, Арина Гвилян. Паян пӗтӗм тӗнчере психика сывлӑхне упрамалли куна паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна халалласа республикӑн психиатри больницинче массӑллӑ зарядка иртрӗ. Уҫӑ сывлӑшра тӗл пулса тухтӑрсем сывлӑхшӑн, уйрӑмах психика сывлӑхӗшӗн, усӑллӑ хусканусем турӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансем нумай чир-чӗр нервсем хавшанинчен пуҫланнине калаҫҫӗ. Психика чирӗсен сӑлтавӗ вара чылай чухне ӗҫ вырӑнне япӑх йӗркеленнипе ҫыхӑннӑ-мӗн. Ҫавӑнпа та ытла ҫивӗч туйӑмлӑ ҫынсен хӑйсене тытма вӗренмелле, пушӑ вӑхӑта чуншӑн кӑмӑллӑ ирттерме тӑрӑшмалла. Психикӑпа чирлес мар тесессӗн кашни ҫын хӑйне хӑй упрама пӗлмелле, хӑйне хӑй юратмалла, спортпа заниматься тумалла, вӑхӑтра ҫывӑрма выртмалла, вӑхӑтра тӑмалла, кунне сакӑр сехетрен кая мар ҫывӑрмалла. Хӑйне килӗшекен ӗҫсем тумалла. Вырсарникунсенче вӑрмана ҫӳремелле, кӑмпа пуҫтармалла. Паянхи зарядка вырӑнне те психика сывлӑхне упрас, ҫирӗплетес тесе йӗркеленӗ. Тӗрӗссипе каласан, психика чирӗпе чирлес мар тесен нумай та кирлӗ мар. Кашни кун 10 минут уҫӑ сывлӑшра ҫӳрени те питӗ усӑллӑ. Ҫак куна халалласа пирӗн ҫакӑнта юнашар вырнаҫнӑ сывлӑх организацийӗсем зарядкӑна тухрӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн сывӑ зарядка туса настроенине пысӑклатнӑ, хавхаланнӑ врач, медсестра кӑна сипленме килнӗ больнӑя ырӑ сӑмахсем каласа лайӑх кӑмӑллӑ кӑларса яма пултарать. Кӑҫалхипе ҫак куна 25-мӗш хут паллӑ тӑваҫҫӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ҫынсене хӑйсен психика сывлӑхне сыхлама вӗрентесси. Тухтӑрсем калашле, ӑна упрама пӗлмесен ниепле хӑватлӑ эмел те пулӑшаймӗ. Будьте здоровы! Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Арена Гавилян. Ҫак эрнере Сочире уҫӑлакан тӗнчери ҫамрӑксен фестивальне Чӑваш Енрен 125 делегат хутшӑнать. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ – наци телерадиокомпанийӗн хастарӗсем. Виҫмине делегатсем ҫула тухаҫҫӗ. Унччен яш-кӗрӗм лекцисем итлесе пӗлӳ шайне ӳстерчӗ, тӗнчерен пуҫтарӑнакан тантӑшӗсене паллаштармалли тӗлӗнтермелли ӗҫсем хатӗрлерӗ. Сӑмах делегатсенчен пӗрне, Анастасия Алангина корреспондента. Пӗтӗм тӗнчери хастар ҫамрӑксем Краснодар тӑрӑхне килсе ҫитиччен виҫӗ талӑк юлчӗ. Тӑхӑр кун Сочири Олимп паркӗнче политика, спорт, культура, ӑслӑлӑх енӗпе вун-вун калаҫу лапамӗ ӗҫлӗ. Анастасия Иванова тӗрлӗ ҫӗршыври общество организацийӗсен ӗҫ вӑрттӑнлӑхӗсене ӑша хывасшӑн. Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен форумне лекнӗшӗн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Эпир питӗ нумай испытанисем тухнӑ. Эпӗ коммерцилле мар пӗрлешӳсен направленийӗнче хутшӑнатӑп. Эпӗ Чӑваш Республикинче обществӑлла организацинче хастар хутшӑнатӑп. Чӑваш Ен ушкӑнӗ хатӗрленӳ тапхӑрӗнче пӗр-пӗринпе паллашса ҫитнӗ ӗнтӗ. Анчах ҫакӑнпа ҫырлахмалла мар. Ют ҫӗршыври хӑнасене кӗтсе илнӗ май Раҫҫейри кашни региона ытти халӑхсен делегацийӗсемпе тачӑ хутшӑнса ӗҫлеме шаннӑ. Чӑваш хӗрӗсемпе каччисем Китай, Филиппинпа Океанирен килнӗ яш-хӗрӗмпе пӗр хӑна ҫуртӗнче пурӑнӗҫ. Форум программине те пӗрле хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Арена Гавилян. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.